tahun pelajaran 2024-2025. Sadhâjâ wali murid, sadhâjâ dewan guru rahimakumullah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah. Sè ka'dimma kaulâ sareng ajunan è pagi samangkèn bisa hadir menyaksikan dan menyukseskan acara syukuran, tasyakkuran dari kelulusan siswa dan siswi kelas 6 di SDN Kasengan 2 ka'dinto, è taon pelajaran 2024-2025. Kaulâ sè matorraghiyâ sè pertama, setiap ada perjumpaan pasti ada perpisahan. Èngghi. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan pernah tatemmo, ghu'-lagghu' pagghun apèsa. Sèra'a saos. Lakè binè pertemuan, ghu'-lagghu' pagghun apèsa. Bilâ? Matè. Kadhâng bâdâ sè ta' sabbhâr, apèsa kadâ' sabellunna matè. Kan èngghi. Jadi perpisahannya tak usah ada entek matè. Ternyata ghi' ta' matè ampon apèsa. Yang dari Jawa kèya. Amin. Malar moghâ perpisahan kita èpèsa kèng karena matè. Dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. Kenapa setiap pertemuan pasti ada perpisahan? Karena lakona manossa ka'dinto molaè lambâ' ka'dinto bâdâ duwâ'. Napa lakona manossa? Èngghi ka'dinto al-intidhar wal intiqal. Menunggu sesuatu dan pindah dari tempat satu ke tempat yang lain. Dhâddhi, ulangna polè. Jhâ' mè-rammè, Cong. Halo, sè ngakan pentol. Sempol. Setiap pertemuan pasti ada perpisahan. Setiap odi' pasti ada kematian. Ghi' buru odi' mangkèn langsung matè. Abahas panèka. Arèya rèpot rè, binè'an bâdâ dissa, lakè'an bâdâ dissa. Dâ' remma toju' rè, dâ' iyâ, bâ iyâ, iyâ. Adâ' pas ngadhep ka tembok kaulâ nèka. Oke. Nah, apa la nèser, ala. Lakèna pas ta' èabâs. Èngghi nèka kaulâ mèrèng, pon. Tenang. Ana' siswa kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, para bapa', para èbhu, ka'dinto ampon memasuki fase terakhir di termin ini, di tingkatan ini. Èngghi ka'dinto di SD. Kalangkong, ghi. Oke. Wis, kalangkong. Kalangkong. Tako' dumpar. Wah, dumpa ko' ta' andi' salènan. Wis, neng-neng. Ana' kita ka'dinto para rabu di fase ini, è tingkatan sè samangkèn ka'dinto neng SD, ka'dinto ampon memasuki fase akhir. Dari kelas sèttong sampè' kelas ennem. Sakejjhâ' aghi' bhâkal maso'a kelas pètto', kelas bâllu', kelas sanga'. Marè sanèka mon lulus bhâkal maso' 10, 11, 12. Mon lambâ' ta' sanèka kellas. Bilâ SMP polè, kellas sèttong polè. Sèttong, duwâ', tello'. Bilâ SMA, kellas sèttong polè. Kellas sèttong, kellas duwâ', kellas tello'. Mangkèn terrossaghi. Dhâddhi marè kellas 6, kellas 7, kellas 8, kellas 9. Marè sanèka kellas 10, kellas 11, kellas 12. San la mahasiswa, buru abâli polè, semester 1, semester 2, semester 3. Èngghi jhâ' rèng la kurikulum biyasa. Nyaman la bâdâ è dhunnya pasti berubah. Betul? Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, è fase ka'dinto, pottrana panjhennengngan sè ampon lastarè asakola neng SDN Kasengan 2 nèka, sè parlo èpènta ka Allah bâdâ tello'. Nyo'ona tolong dâ' ka wali murid, sè pottrana mangkèn ampon diwisuda, sè ghi' buru ka'dissa' ngajhâk tu-fotowan. Ampon èfoto, ampon ghi' buru, karena sudah, ya apa ma' cuwingan menurut kamu? Satu, satu. Dinah makè ta' patè ranyèng kor jhâ' cuwingan. Halo, halo. Pola nèn MC pola. Koma, mic, mic MC, mic MC. Ma' san dâpa' ka engko' wah ta' nyaman. Ma' cora' kèng ta' endâ' ka engko' son deh. Wah, mic MC pola. Pola mè' nyamanan pola. Mèlè ta' cuwingan pola ghi. MC, halo? Coba, pemunyi, Ka'. Halo, ko, Ka'. Halo. Matè kèya. Cek, satu. Cora' nyamanan sowarana, Bu, ya. Cora' nyamanan. Wes. Coba polè, Ka'. Bocah, wah, ya, bawa malolo. Marèn wae gulur bi' ko', Ka'. Ta' èberri'na roko' pon ko' marèn. Coba malolo. Sè ka'dinto, sè kodhu èpènta dâri wali murid panèka sè andi' pottra mangkèn sè ampon kellas 6, ta' ghi? Nomer sèttong, torè pènta ka Allah, malar moghâ pottrana sakejjhâ' aghi' kennèng bâlâin. Marèn-marèn ta' kèra tao sampèyan, ten. Mon ghun enga' nèka sampèyan ta' kèra ngartè. Kennèng bâlâin. Amin. Otabâ sè nèka malè mator. Marèna, marè kellas 6, pottrana malar moghâ aro'-toro'a dhâbuna orèng seppona. Amin. Pon, marè ghi. Nomer dua, pèrengngaghin. Nomer dua, malar moghâ na' poto ghulâ bân panjhennengngan sè ampon lastarè kellas 6 ka'dinto, èngghi. Malar moghâ bân Allah Ta'ala dhâr andi'â sifat disiplin. Wes, andi' sifat disiplin. Nomer tello', terakhir ya, terakhir. Ghulâ bân sampèyan torè ghulâ mènta tolong selaku wali murid, parèngè conto bhâghus ta' pottrana jhâ' malolo soro bhâghus, tapè parèngè conto sè bhâghus. Wes. Sè partama, du'aaghi pottrana panjhennengngan sè marèna kellas 7, kellas 8, kellas 9, ka'dinto malar moghâ dhâr sampè' aro'-toro' ka rèng towana. Bânnè rèng towana aro'-toro' ka ana'na. Karna mangkèn nèka jhâman ampon tabâlik. Mon lambâ', mon ana' atoro' ka rèng seppo. Mangkèn nèka nya'-bânnya'an rèng seppo atoro' ka, bâdâ tadâ'? Kalangkong. Jujur berarti sampèyan. Dhâddhi nya'-bânnya'an mangkèn nèka, rèng towa tako' ka, mon lambâ', ana' atoro' ka rèng, marèna nèka molaè pon. Nèka marè kellas 6 ampon memasuki fase remaja. Remaja nèka rata-rata serba ingin tahu. Dan bukan hanya serba ingin tahu remaja nèka. Napa? Orèngnga ingin tampil beda. Mangkana remaja ka'dinto, addak ka'dinto para rabu, araqqu af'idatan. Na'-kana' dhât-ngodâdhân ka'dinto atèna ka'dinto ghi' lemmes, lembut. Èajhâk napa'a bhâi rata-rata ghellem. Èajhâk bhâghus ghellem, èajhâk jhubâ', alhamdulillah, bânnè ghun ghellem, dhujân. Èngghi napa bhunten? Napa can lingkungan? Mangkana ghulâ matora ka panjhennengngan, pottrana sè ampon marè kellas 7, 8, 9, dhâr aro'-toro'a ka rèng seppona. Conto, marana bâ'na marèna rèya makè la ta' mondhughâ, nerrossaghi ya' ka SMP dinna' kèng pagghun ngajhi, ompama. Mon lambâ' atoro', mon mangkèn ta' kèra malarat. Jhâ' na'-kana' ka'dinto targetdhâ mon mangkèn ka'dinto bâkto ngajhi Qur'an nèka bânnè onèng ngajhi. Bânnè, bilâ la ambu la kellas ennem, ambu kèya, Pa', makè ta' tao ngajhi. Bhender napa bhunten? Nah, tarèng ngako, kan? Nèka marèn sapanèka. Èbâlâi mala'anna. Dhâddhi mangkèn nèka para rabu bâk berrâ' kaulâ bân sampèyan andi' ana' marè kellas ennem nèka. Sabâb nèka remaja, ampon la onèng bâk alabân ghâruwa. Alabân-labân onèng ampon. Terutama bhâjângnga. Omor 7 taon, kan ka'dinto èpakon asolat. Omor 10 taon mon ta' asolat, ka'dinto kan soro pokol. Bhender? Nèka bânnè 10 taon, pon. Kellas sèttong, 7 taon. Kellas duwâ' la 8 taon. Kellas tello' ampon 9 taon. Kellas empa' ampon 10 taon. Ka'dinto ghi' tamba duwâ', mangkèn nèka 12 taon ampon. Dhâddhi ka'dinto rèpotta kaulâ bân sampèyan sabâgâi orèng seppo. Ètokolè poppowa ana'. Ta' ènggi, bhender? Abâ' nèser mon ka ana' dhâri sakèng nèserra, mon sajân marèng towa ka'dinto, rata-rata mon sajân marèng towa, ana' nèka maghi la akabin pagghun nyangghep ana'. Bânnè mènta'a ka ana', tapè aberri'na ka ana'. Bhender? Kan mènabi sampèyan andi' otang ka ana', kan malolo ètagi bân ana'. Bilâ, Bu', sè majârâ? Bilâ, Pa', sè majârâ? Bhender? Sampèyan pas ngoca' salaku orèng seppo, "Engko' ma' ètagi malolo." Mon tang pèssè. Nèka mon ana'. Coba bâlik. Empèyan, gini, ta' langkong. Mon ana'na andi' otang ka empèyan, pas tagi. Mon ta' kiamat. Coba, ana' andi' otang ka eppa'na ka embu'en, pas ètagi bân eppa'na bân embu'en. "Bâdâ, Bhing, pèssèna, Bhing." Mon ta' pas ngoca', "Huh, jhâ' ka ana', na' karèna'an." Bhender, bhender, bhender. Mon parlo èbâlâi eppa'na bân embu'en. "Pa', Bu', mon ka ana' jhâ' tong-bitongan." Sanèka. Padahal jhâ' sakèng eppa'na bân embu'en sè andi' otang, èbitong malolo. Sènga', Pa', Bu', arè Rebbhu, pon. Empèyan otang ngoca' majâr è Kemmès, kowa. Padahal ghi' bânnè Kemmès nèka, Kemmès polè. Itu rèng towa bân ana'. Sampai kapan pun begitu. Sana ana' andi' ana', sara'an polè. Napa nyamana? Kompoy, sara'an polè. Sè nyama emba pagghun cè' cintana ka kompoy. Mangkana emba bânnya' èpatoro'è kompoy. Ya, Bu', embhânaghin. Ya, Bu', embhânaghin. Ya, Bu', biayain. Engko' mangkaddhâ, Bu', dâ' emma ka Jakarta, mokka'a toko. Toko 24 jam. Kèng jhân rèng Madhurâ bânnè 24 jam, 25 jam. Apa napa? Polana neng Bali bilân dilarang, tidak boleh buka toko 24 jam. Pas èobâ 25 jam. Dân tanya'aghi, "Anapa ma' 25 jam?" Mon 24 jam ta' èbâghi, la pas obâ 25 jam. Madhurâ dilawan, malarat. Wis, dhiki kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka kodhu adu'a molaè mangkèn. Èbâlâna du'ana ghi? Ayo. Nèka ijazah dâri ghuru dân kaulâ, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini. Jâèpon bân bâkto èpakon maos lèma kalè ghâbây tapana rèng towa untuk ana'. Rabbana. Ayo. Ta' ngakan sampèyan, ghi. Ayo, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Baca. Tapal? Mayu. Mayu. Ghulâ open. Makè nèka sampè' apal ta' masalah, cocok modâ ka ghulâ. Ponapa sampè' sajhâm ta' lem apal? Kan pas toron kaulâ marèna. Ayo, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Baca. Jhâ' ta' santa' sè apal. Kènè' sè ta' apal. Ayo, Rob. Tek ghellu. Ma' nyeng-ngrenyeng. Ma' nyangara jâng. Baca, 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 baca. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya artèna, Rabbana, wahai Tuhan kami, hab lana, berikanlah untuk kami, min azwajina, dari jodoh-jodoh kami, wa dzurriyyatina, dan keturunan-keturunan kami, qurrata a'yun, orang-orang yang sedap dipandang oleh mata. Akhlakka bhâghus. Bânnè mowana raddhin, bânnè mowana ghântheng, akhlakka sè, waj'alna, dan jadikan kami, waj'alna lil muttaqina imama, jadikan kami menjadi pemimpin-pemimpin bagi orang-orang yang takut kepada Allah. Oh. Sèttong, èdhâddhiyâghi ana' sareng kaluwarga sè bisa nyelleppè ka atè. Amin. Nyelleppè ka mata. Amin. Akhlakka malebur. Amin. Dhâddhi bilâ èabâsaghi cellep. Amin. Kadhâng ghulâ bân sampèyan sè rèpot andi' na' poto, andi' kaluwarga, ngabâs tèngkana nèka padâ bân maso' ka naraka. Potton ngabâsaghi. Mellèya sapèda, Bu. Ta' andi' pèssè kona. Mellèya sapèda. Ta' andi' pèssè kona. Ko' dhâr matèya. Ko' mon matè dhâr dhâddhiyâ jhârângkong. Ko' mon matè dhâr dhâddhiyâ jhârângkong. Coba kaadâ' bi' engko' bân. Ghânèka kan berarti ana' la dhâddhi jhârângkong ghi' dhi'-odhi'. Aduh, adhâr, oh, teppa' ka ana' apa. Ko' dhâr matèya, Bu. Ko' san la matè dhâr dhâddhi din-dhâddhin. Ko' mon dhâddhi din-dhâddhin bân èentarna kaadâ'. Ya Allah. Orèng apa? Bâdâ sè èpamondhuk, nèng. Polana ta' pernah èpanglo bi' bapa'na. Na', paperna. Bapa' sè nyarè pèssè malarat, bapa' terro andi' na'-kana' sè bhâghus. Wah, pottrana, pas ngoca', "Sanèka bhâi, Pa', torè porop, sampèyan sè mondhuk, ghulâ sè alakowa." Eppa'na la towa èpamondhughâ. Eppa'na la towa èpamondhughâ. Pamondhuk bapa'na ka'dinto, insyaallah gundul makè kèyaèna. Makè absen salbut. "Pa' Durrahman, ta' maso', ka ka'emma, nemmen bhâko, Kè." "Bu Durrahman, ta' maso', ka ka'emma, ra-kora, Kè." Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka mon asakola, sakèrana ghi' ta' andi' keluarga, tidak punya tanggung jawab, asakola nyaman. Mangkana na'-kana' kènè', è dimma bâdâ sossana, jhâ' adâ' sossana. Adâ' sossana nè, sè pentèng èsangowè bâdâ. Kor la bâdâ sango kènè', wah, nyaman tèdung. Nèka mon na'-kana' kènè', mon ghulâ bân sampèyan, ta' bisa. Anapa? Jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan sè nyangona bânnè mènta sango. Mènta apa jhâ' la towa nga' nèka? Masa' bâ'-abâ'ân makè yatim mon la towa, ta' paju. Yatim sè paju mon ghi' na'-kana' kènè'. Mon bâdâ bulân Sora, pas bâdâ santunan ana' yatim, mon na'-kana' kènè', paju èsarè. Mon la yatim towa nga' ghulâ bân sampèyan. Makè kaulâ kan yatim. Kaulâ bânnè ghun yatim, yatim piatu kaulâ. Bapa' kaulâ ampon sobung omor, ibu kaulâ sampon sobung omor. Kaulâ nè yatim piatu. Kèng masa' bulân Sora pas ghi' nyarèya yatim nga' Musleh. Kèng mon yatim sè nè'kèn. Acora' tadâ' orèng, ro mon na'-kana' kènè' ta' iyâ. Engko' èkèrè kennyam-ngaranyam kadhibi' ro mon na'. Kèn, masa' mon bulân Sora pas nyarèya yatim nga' ghulâ. Mon yatim sè na'-kana' kènè', wamsah ra'sahu. Soro kosot cèthagghâ, srèt, marè lè kosot. Mon sè towa, jhâ' kosot, congkottaghi jhâ' la. Èngghi. Ya Allah, ko' èbuk-patebbuk è bâbâ. Bânnya' orèng berarti dâlem. Bânnya' orèng tèngghi. Ya, èdur-dur ko' dâri bâbâ. Ya Allah. Can kaulâ molaè ghellâ' enjâ' arapa panggung rèma aghuli-ghuli, can. Bânnya' orèng èdhek-dhek è bâbâ. Ya Allah, èngghi torè wonten napa? Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Èbâca bârâmpa kalè ghi' buru? Lèma kalè. Niyat napaè na' poto. Mon lambâ' nè napaè na' poto ta' cokop du'a, èpasaèn. Ètangè'èn. Yâ, jhâ' rambâ' rang-rang sè dhâ'âr, dhâddhi bânnya' apasa. Mon mangkèn jhâ' dhâ'ârân nèka, pon. Uru, ètabâng empèyan bân dhâ'ârân. Arowa, bitong bârâmpa bighi', ro. Oh, sempol, pentol, tè-satèyan, apa rowa, ès, apa bakso, apa rèng-sabârâng, ro. Nèka pas ta' mellè marèna. San la molè, jhâ' rèng negghu' sango empèyan. Pagghun nyepper rè. Makè klakson bân mobil ta' mèngkèr, jhâ'. Anapa? Koso' sè mellè pentol. Dâpa' kassa' kakan molè. San la ngakan dâ' remma. Ngakan la kennyang, rata-rata ghulâ bân sampèyan, bah, katondhu. Sèyang bânnya' tèdung, malem bânnya' tèdung. Mon lambâ' jhâ' rèng sakonè' ngakanna, dhâddhi rang-rang patèdungnga. San la rang-rang patèdungnga, bânnya' du'aan. San la bânnya' du'aan, semma' ka Pangèranna. San la semma' ka Pangèranna, mènta napa bhâi pamustajab bân Allah. Mènta napa bhâi pamustajab. Pas bâdâ orèng atanya, "Jhâ' Allah kènto adhâbu, Kè Musleh. Jhâ' Allah kènto semma'." Bhender, ghi? Ghulâ ghi' dâssa'a. Jhâ' bânnya' orèng, yâ, è dinna'. Jhâ' lakè'an. Ma' pas èpanyelkèt è dinna'. Dhâddhi mon binè'an, nah, dâdâ ghâllu, dâdâ. Dhâddhi, jhâ' pon Mènabi jhâ' pon, Kèyaè, jhâ' pon Pangèran ka'dinto selalu semma', aqrabu min hablil warid. Lebbi semma' katèmbhâng ora'na lè'èr. Kan ghi kan? Jelas. Kalau Allah dekat dengan kita, kaulâ bân sampèyan sè ta' aromasa dekat dengan Allah. Mon Allah semma' ka kaulâ bân panjhennengngan, buktèna jhâ' semma' ka kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ bân panjhennengngan ta' toman èkaloppaè bân Allah, apa kebutuhannya tiap hari pasti èparèngè. Molaè ghellâ' nyabâna lancar, jhâ' lancar. Ka attas ka bâbâ, ka attas ka bâbâ. Makè aroko', alhamdulillah, ghi' ngatoros dâri dinna'. Dâri lèsan ghi' ngatoros. Alhamdulillah, tidak pernah Allah ka'dinto melupakan kebutuhan kita. Ghellâ' ghi' ghulâ ghân-laghân, la berri' ngakan berarti. Kaulâ bân sampèyan adhâ'âr, alhamdulillah, mustajab. Cuma kita yang merasa tidak dekat dengan Allah. Kalabân buktè ponapa? Todus ka Allah samangkèn ka'dinto ampon molaè berkurang. Sè bânnya' sèra, lebbi todus ka orèng, lebbi todus abâ' ka'dinto. Ka ponapa? Lebbi todus ka kamera. Mon bâdâ kamera mangkèn nèka todus polana èsyuting, tapè ka Allah ta' pernah todus. Padahal Allah nèka andi' sifat, "La ta'khudzuhu sinatun wa la naum." Allah ka'dinto tidak pernah ngantuk dan tidak pernah tidur. Ya, tapè kaulâ bân sampèyan ndak sadar itu. Nya'-kamennya'an kaulâ bân sampèyan tako'an ka CCTV, betul? Mon ka CCTV tako', toko ini dipasang CCTV. La tako' sè ngèco'a. Tapè bilâ orèng pas èkoca'è, "Sènga' patako' ka Allah. Arèya bâdâ warung nyamana Warung Kejujuran nèko, ah. La'-ngala' dhibi'," kan bâdâ mangkèn nèko. Warung Kejujuran nèko. La'-ngala' dhibi', so'-nyoso' dhibi'. Ghânèka insyaallah, bânnè so'-nyoso' dhibi', la'-ngala' dhibi', ya pas ta' èbâjâr, jâ. Mangkèn nèka bâdâ'ân mangkèn nèka. Mokka' toko, mokka' napa, ètes. Warung Kejujuran. Sanèka. Dhâddhi, jâr-majâr dhibi', la'-ngala' dhibi', la'-ngala' soso' dhibi'. Ma' dhâddhi la'-ngala' dhibi' tadâ' orèngnga. Jâ' bâdâ orèngnga mon bâdâ soso' korang gridhu, mon bâdâ soso' lebbi ta' ngèrèngèr. Èngghi, ghi? Mon bâdâ soso' korang, gridhu, èentarè sè ajhuwâl. Kèng mon bâdâ soso' lebbi, adâ' apa? Èsep. Mon parlo pas ngoca', "Can sapa lebbi kowa?" Anapa para rabu? Ta' ètemmo orèng. Lah, tapè mon kaulâ bân sampèyan ngaonèngè bahwa semua itu adalah dipantau oleh Allah, dipantau oleh malaikat-malaikatnya Allah, tidak ada sedikit pun yang terlewatkan, maka kaulâ bân panjhennengngan insyaallah mènabi akolako ponapa bisaos bhâkal andi'â kalakowan sè lebbi ngastètè. Sallallahu Sallallahu alaihi. Ayo bersama. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. sallam. Ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habib salam. Salawatullah alaika, sallallahu. Allah, sallallahu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habib. Salawatullah. Pon, kita lanjut. Nomor dua, du'aaghin malar moghâ tetap anak itu menjadi jiwa-jiwa yang disiplin. Amin. Pak, Bu, orèng nèka biyasana sè disiplin harus dilatih sejak kecil. Mon ta' èlatè molaè ghi' kènè', disiplin itu tidak ada. Nèka-nèka bâdâ kan pao, è attas sampèyan ghânèka. Ghânèka. Ghânèka la acangka, la lu'-bilu' nga' ghânèka. Ghânèka mon èpaloros sakan pao, ghânèka ta' kèra bisa. Anapa? Rajâ ghâllu. Ampon la molaè rajâ. Jhâ' sakènga ghânèka molaè ghi' kènè', paloros talè'èn, ka'ènto sampè' towana ghu'-lagghu' pagghun loros. Samè sareng ana' ghulâ bân sampèyan. Mon ghi' kènè' ka'dinto ampon la diajhâk disiplin, sampè' towa ghu'-lagghu' bhâkal disiplin. Conto, ghulâ ngala' sakonè' bhâi lè ta' wat-rowat. Sampèyan malè ngajhârin bhârâng sè nè'-kènè', tapè sangat berbuah. Kaulâ andi' carèta. Kaulâ lambâ' andi' majhâdhi' asmana Sirajul Munir. Kaulâ nèka èajhârin bân majhâdhi' nèka, "Cong, bâ'na rèya mon ngakana maca arèya, yâ." Dhâddhi kaulâ èajhâri ghi' kènè', "Bismillahirrahmanirrahim, ya Razzaq." Ètambâi sareng majhâdhi'ân, "Bismillahirrahmanirrahim, ya Razzaq." Padahal ghân "Bismillahirrahmanirrahim" cokop. Napa polè paghi' tambâi, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Nèka ètambâi laèn bân majhâdhi', "Bismillahirrahmanirrahim, ya Razzaq." Bân ngakan kaulâ mangkèn nèka sampè' la towa mangkèn nèka. Lebbi taloccor, lebbi segghut kaulâ maca'an "Bismillahirrahmanirrahim, ya Razzaq." Anapa polana? Karna molaè ghi' kènè' kaulâ ampon dilatih maca "Bismillahirrahmanirrahim, ya Razzaq." Conto polè. Empiyan kan mon ca'-bâca'na Qur'an pastè maca a'udzubillah kan? "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Ya, kowa. Kèng can sètan apa ngoca'? Padâ sètanna. Anapa mora? Karena dalam Al-Qur'an disebut, "Wa la tattabi'u khutuwatis syaitan." Jangan kau pernah mengikuti langkah-langkah setan. Sala sèttong langkana setan èngghi ka'dinto mon ngakan ngangghuy tanang kacèr. Mon ngakan ngangghuy tanang kacèr. Mangkana, lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi cè' masènga'na. Ka pasèra? Ka sapopona Kanjeng Nabi. Asmana sèra? Abdullah ibni Abbas. Adhâbu sanèka, "Dhi', sampèyan mon adhâ'âr maca bismillah, ghi? Sammillah, maca bismillah. Wa kul biyaminik, ngakan ghi, Dhi', sampèyan ngangghuy tanang kanan." "Wa kul mimma yalik," ngakan sampèyan ghi napa sè bâdâ è adâ'na, jhâ' sampè' ajhângngo-jhângngo sanèka. Tapè mon pas è adâ' cèngè malolo, pas cabbhi malolo. Ko' ajâm bâdâ dissa'. Ko' tasè'na bâdâ dissa', jhâu. Apa masa' pas ngakan cabbhi malolo? Pertanyaanna kan sanèka. Kaulâ onèng atanya ka kèyaè, "Kèyaè, dâ' remma maksoddhâ hadis panèka? Mon pas enga' abdhina kaonjhângan, sè ènomna ta' onèng, Kèyaè. Kadhâng sè nyabâ' ka'dinto kor la nyabâ', nyabâ'. Pas nèng è adâ'na mata ka'dinto pas ghun cèngè cabbhi malolo, Kèyaè." Napa dhâbuna? Hadis itu berlaku untuk satu menu. Bila menunya banyak, tidak masalah. Sia. Arèya cocok cangkolana. Mon satu menu sanèka, empiyan entar kaonjhângan. Èparèngè dhâ'ârân menunya satu, soto sèttong, soto kabbhi. Ghâruwa mon ghi' ajhângngo ka nèn-tarètanna, ghâruwa berarti mengambil haknya orang. Paham? Tapè mon menunya banyak dan berbeda, itu kan terserah selera. Jadi ghi kan? Dhâddhi kan nèka, ajhângngo. Ya, sè apidato kaulâ. Pas cèngèna bâdâ è adâ'na kaulâ. Sè ta' apidato, bâdâ ko' tellorra, bâdâ ko' ajâm, ah, ma' nyaman. Napa polè sè noro' kaulâ rè kan, pas jhuko'an bânnya'an bân kaulâ. Ah, ma' rèya polè. Dhâddhi ka para rabu, jhângngo. Kaulâ lambâ' ghi' ta' tao ka dalil ghânèka, bahwa itu berlaku untuk satu menu. Dhâri sakèng ngètèngnga kaulâ sè ajhângngowa, kaulâ nyoro ka kanca. Napa, Kèyaè? Tellor kala'aghi. Tellor kala'aghi, ko' ajâm kala'aghi. Apa no? Jhâu ghâllu ghânèka. Ma' pas kaulâ ta' mèlo dhâggi' can kaulâ. Jadi makan itu pakai tangan kanan. Itu kalau disiplin sejak kecil, ghu'-lagghu' san la towa, ghuru ta' kèra ngakan dhâri tangan kiri, bener. Anèka polè, na'-kana' ngènè, nèka, sè ajhâlân-jhâlân nèka. Tao jhâ' dâ' emma' rèya. Geng-geng ngènè. Ghânèka mon jhukemmè jhâ' pas bukka' lebbâr. "Bu', jhukemmè, Bu'." Pas èbukka' lebbâr, pas ètanjhâllaghi tanèna. Jer. Ghâruwa sampè' rajâna ghu'-lagghu', mon jhukemmè kor la nemmo kennengngan. Jhukemmè, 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 bâdâ pickup, ngètek nèyan pickup, akemmè, jer. Anapa? Molaè ghi' kènè'. Tapè coba sampèyan ajarkan disiplin. Nèka marèn nèka. Sampon SMP kelas sèttong, duwâ', tello'. Disiplin, sènga' pajhât disiplin. Dhâddhi empèyan ghighirè. Cong, mon ngakan ghâbây tanang kanan, dah. Pedisiplin terros. Talè'èn, Guru. Ya nyaman disiplin. Nako'èn, nyakè'èn. Sè jelas. Karena napa? Mangkèn nèko kaulâ bân sampèyan bânnè ghun terro transfer ilmu, tapè terro mendidik kepada anak sopajâ andi' akhlak sè bhâghus. Nèka nyamana membentuk karakter manossa sè bhâghus. Terro bhâghussa karakter manossa ka'dinto, ghi ghânèka, disiplin. Dhâddhi marèna nèka sampèyan sanèka. Ajhâri pottrana sampèyan. Ghâruwa mon pas sampè', "Eh, eh, jhâ' dhi' akemmè, Na', jhâ' dhi' akemmè. Jhâ' dhi' bukka'. Ayo, maso' ka jeddhing." Ghâruwa ghu'-lagghu' mon bânnè è jeddhing ta' akemmè. Begitu. Jhâ' la todus molaè ghi' kènè'. Dhâddhi sampè' towana pagghun todus. Mon ghi' kènè' ampon lè-bâlè na' ta' ghenna, ta' disiplin, sampè' jhâ' rajâna pagghun dhâddhi na'-kana' sè ta' ghenna. Pas èajhâri lècèk, ro. Carpak, ro. Ghuru sampè' dhâggi', terros sampè' remaja èajhâr carpak. Ghuru wa' towana pagghun ta' lebur jujur, carpak malolo. Mangkana na'-kana' kènè' nèka kan rata-rata mon èbâlâi jhubâ' kan ta' endâ'. Kènè'-kènè', sènga' ghuru. Kabâlâ eppa' tadâ' kowa. Ètemmo jhâ' tamoy nagi otang. Kabâlâ bapa' tadâ'. Kalowar pottrana. Pas atanya, "Bapa'na bâdâ, Na'?" "Bâdâ, kèng soro kabâlâ tadâ'." Karena masih kecil itu, Pak, rata-rata begitu, lempeng dia itu, jujur. Kèng bi' ghulâ bân empèyan molaè ghi' awal èajhâri ta' jujur. Wa' towana pagghun bilu ghuru ta' jujur. Akhirnya, apa yang terjadi sekarang? Bânnya' kalakowanna ghulâ bân sampèyan yang sudah tidak jujur. Bukan hanya tidak jujur kepada orang lain, tapi kadangkala kita sering tidak jujur kepada kita diri sendiri. Betul? Èngghi. Dhâddhi bânnè ghun ta' jujur ka orèng laèn, tidak jujur kepada diri sendiri juga begitu. Hati-hati, hati-hati. Mangkana, torè, molaè mangkèn pa'-mateppa' nèka ampon la lulus, du'aaghin SDN Kasengan 2 ka'dinto, malar moghâ tetap akan bisa mendidik anak kaulâ bân sampèyan menjadi orang yang lebih baik. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terus. Hah? Tanapa? Hah? Ayo, mayu. La ollè bârâmpa mennit? Ollè 40 mennit. Dhâddhi korang 20 mennit. Pas sajhâm. Mon korang sajhâm nèser, tako' cocok modâ. Oh, cocok modâ. Wis, 20 mennit. 40 la, tèh. Ya, sè neggu' HP, ya. Sè nomer tello', kaulâ matora ana' nèka jhâ' malolo soro, tapè berri' conto. Mangkèn bânnya' ana' èro-soro, tapè sè nyoro ta' aberri' conto. Ya ta' ètoro' bi' ana'. Nabi Muhammad nèka para rabu, alaksana'aghi risalah ka'dinto sakejjhâ' namong 23 taon. 13 taon bâdâ è Mekkah, 10 taon bâdâ è Madinah. Tapè ternyata sè 23 taon ka'dinto, risalah Nabi Muhammad, ajaran Nabi Muhammad ka'dinto sudah menyebar dunia. Menyebar. Sampè' rèng Kasengan nèka Islam nèka. Islam, Muslim nèka, termasuk sowarghâ nèka. Kèng ta' langkong, jhâ' pon bâdâ toko lambâ'. Saya datang ke negara yang banyak Islamnya, tapi saya hanya bertemu orang Islam, tapi tidak bertemu Islam. Saya datang ke satu negara yang tidak banyak Islamnya, tidak banyak penduduk Muslimnya. Hanya saya bertemu, pada di situ saya bertemu ajaran Islam, tapi tidak banyak bertemu dengan orang Islam. Artinya apa? Bânnya' kaulâ bân sampèyan pèra' ghun nyamana Islam, tapè ajaran Islamnya ta' patè èlaksana'aghi. Èngghi, bhender, bhender. Conto, torè, bâri' conto. Mon neng dâlem Qur'an, jân orèng nèka mon bâdâ akad otang piotang, sè nè'-kènè'na soro tolès. Terros, ghulâ mangkèn andi' otang 1000 ka toko kanto, soro tolès. Empèyan andi' otang ka ghulâ mangkèn 1000, soro tolès. Tapè ternyata mon rèng Kasengan mon ghun 1000 pas ètolès ma' ngoca', "Huh, ma' sara'an bân Cèna dâ' iyâ kana." Padahal ajaran Islam. Ajaran Islam. Jhâ' ghun nolès. Ndak masalah. Parkara ghu'-lagghu' èridha'aghin, ya torè. Sè penting èto. Ma' lè ngartè ghu'-lagghu' bahwa kita punya hutang. Gara-gara ta' nolès nèka mangkèn. Ambu nyong, ya, maè dur-jeddur iyâ kana. Ghi, ghi, ghiri, ghi, ghiri. La, na, la. Wo, ya, tokang bujendut. Cong. Wis, jadi kaghi. Gara-gara mangkèn ta' lebur nolès. Arèya tokang dur-bujendut. Ya, la kalowar kabbhi. Gara-gara mangkèn ta' lebur nolès, dâri otang biotang, abâ' mon matè, bapa' mon matè, ibu mon matè, pottrana nè ta' onèng jhâ' eppa' nè andi' otang ka pasèra. Bhender? Embu' ghânèka pon lebbi sobung omor, abâ' nè ta' onèng jhâ' andi' otang ka pasèra. Karena ajaran Islamnya sudah ndak dilakukan. Bahkan para rabu bâdâ dhâbu, "Mon orèng nèka tèdungnga awasiat," onèng wasiat enggak? Nolès, ro? Nolès? Otabâ empèyan nèng HP, ta' napa. Mangkèn rèng la musim HP. "Engko' awasiat ka tang na'-ana', ko' mon matè jhâ' tokaran." Pangoca', "Bhunten ghi, tako' matè ongghu." Makè ta' awasiat, mon la matè, matè. "Engko' awasiatta sènga' tang ana' jhâ' atokaran. Engko' mon matè satèya, engko' matoro'a tang ana' sè bungso rowa. Ka'-kaka'na jârèya la marè kabbhi, bi' engko' la marè biayaèn, ko' matoro'a adhi'en rowa. Aropa marèyaghi sakola'anna, sanèka. Pas engko' mènta tolong, engko' andi' otang. Ka Jiturahman engko' andi' otang 10 juta." Bâ' neng-neng ra. Ebbui kowa. Ka Jiturahman engko' andi' otang 10 juta, ompama. Ka Ji Wasilah engko' andi' otang, bilân andi' otang emmas 10 gram. Ompama, ro. Pangoca', Pa'. Eppa'na pangoca' nèng wasiat nèka. Arèya otang kabbhi jârèya, bânnè engko' kèng amaèn bur-lèburân. Embu'na bâ'na bânnè kèng amaèn din-raddhinan, engko' rèya aotang kabbhi jârèya, jârèya engko' sè andi' otang ka Haji Durrahman makabina kaka'an rowa. Sè andi' otang ka Haji Wasilah, engko' bârâmpa'an adhi'en rowa sè ngoca' mondhugghâ rowa. Dhâddhi semata-mata rè dâri mèya ana'. Engko' mon matè, jârèya bâjârin. Ternyata ta' matè. Bisa majâr dhibi', Eppa', alhamdulillah. Nèka jâèpon mon awasiyat, kènto èsapora dhusana. Ollè jaminan maso' sowarghâ. Nèka ajaran kita, tapi ndak pernah kita lakukan itu. Sèngghâ ghu'-lagghu' mon bapa' matè, embu' matè, ghun ghâridhu satarètanan. Karna mon eppa' bân embu' nèka sobung omor, na'-ana' nèka rata-rata bânnè nyarè otang eppa', bânnè nyarè otang embu', tapè nyarè sertifikat eppa', nyarè sertifikat embu'. Bhender? Maso' akal? Maso'. Nyarè BPKB-na mobil eppa', nyarè BPKB-na mobil embu', ghânèka. Padahal, ghellâ' non, nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Kaulâ bân sampèyan kadhâng para rabu tidak berhati-hati. Bilamana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sobung omor, ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan harus menyelesaikan hutang bihutang. Kan èngghi, kan? Mengapa? Karena orèng ka'dinto mènabi ampon sobung omor, ka'dinto ghi' èghântongngaghi amalla sampè' majâr otangnga. Bhidhâ, lho, ètangghung bân bâjâr. Karena mangkèn sè bânnya' ètangghung, tapè ta' èbâjâr. Bâdâ orèng sobung omor, kèyaè pas manjheng è attas kobhurân. Pangomoman, èkowa. Musleh nèka mangkèn la ta' andi' otang. Musleh nèka mon andi' otang nèka bâdâ ana'na sè wa'-towa'an, nyamana Aa, umpama. Nyaman nèka, nyaman nèka. Nèka otangnga Musleh ampon la ngallè ka na'-ana'na. Nèka ètangghung. Laèn ètangghung bân èbâjâr. Mon ghun ètangghung, belum tentu kaulâ nèka otang èangghep lonas. Tapè mon èbâjâr, buru lonas. Karena sè kadhâng bilâ bâdâ orèng pernah maotang ka eppa'na almarhum, pernah maotang ka embu'na almarhumah, ka'dinto sanètaghi ka pottrana, pottrana pas ngoca', "Mangkèn dhimèn ghi, kaulâ ghi' abâk-rembâk ka satarètanan." Sana bâk-sembâk ka satarètanan, ghun marè bâk-rembâk ta' èbâjâr otang. Bhender napa bhunten? Abâ' pangara majârâ, ta' èbâghi bân binèna. Pas ngoca', "Ajârèya otang eppa'. Ajârèya sè parajâ otang bânnè ghârâ-ghârâ bâ'na, ghârâ-ghârâ kaka'." La burung polè sè majâr. Mangkana kaulâ mènta tolong ka sampèyan, molaè mangkèn, yuk, kasih contoh kepada anak, jangan hanya bisa menyuruh kepada anak. Sampèyan mon nyoro asolat ka ana', bânnè sampèyan nyoro, "Ayo, sasolat, ah." Bagus. Kor eppa'na bân embu'na pas padâ asolat. Ghi' mon sanèka, "Ayo, sasolat, ah." Eppa'na ghi' ko'-roko'an, embu'na ghi' dung-tèdungan. Ghuru bapa' mancèlat, bapa' ta' abhâjâng, embu' ta' abhâjâng, engko' satèya alhamdulillah, tèdunga. Betul? Èngghi. Jhâ' bhâreng kènè' bhâi mara rabu. Ghuru jhâ' soro, empèyan bherri' conto. Mon ngakan bhâreng ana'na pas maranyèng. "Bismillahirrahmanirrahim." Ngakan. Aro noro' ana'na, dho. "Bismillahirrahmanirrahim." Ta' osa soro. Maca bismillah. Ta' osa adâ' iyâ. "Ayo, maca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Ternyata bapa'na bân embu'na ta' maca. Ana'na sè soro maca. Kan dibudin kan atanya, ana'na ghuru. "Sampèyan ma' ta' maca, Pa'? Sampèyan ma' ta' maca, Bu'? Ma' ghun kaulâ sè soro maca?" Dhâggi' la ta' nemmo alasan, pas ngoca', "Engko' la towa. Aro du'ana na'-kana' kènè'." Dibudin na'-kana'na pas ngoca', "Bilâ sè towa'a, mèlè ta' osa maca du'a." Èngghi kan? Jangan hanya diberi perintah, tapi kasihlah contoh. Karena contoh itu lebih fasih, lebih kuat pengaruhnya daripada kita hanya memerintah. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu yang akan terjadi. Torè, mangkana ghulâ bân sampèyan arè mangkèn, yuk, punya niatan. Ghulâ bân sampèyan kerja sama bân dewan guru sè bâdâ è ka'dinto. Guru mendidik, ghulâ bân sampèyan lebih mendidik. Karena guru ka'dinto namong apolong bân pottrana sampèyan nèng kanto hanya sekian jam, tapi banyak jam berkumpul dengan kita di rumah. Maka di rumah lebih penting untuk memberikan contoh supaya apa yang ada di lembaga pendidikan bisa èlakonè bân bisa ghuruna mendidik pottra-pottrè kaulâ ajunan. Korang bân langkongnga anyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa 'afihim wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah.